Jumpa kembali bersama saya di channel Biosel Tubuh Peduli. Salam sehat buat kita semua. Semoga kita semua diberikan kesehatan dan juga dimurahkan rezekinya. Baik sahabat semua, jadi untuk video kali ini saya akan membuat pemijatan, yaitu mengatasi batuk ya. Jadi sebelum kita mulai pemijatannya atau memijat pada titik-titiknya, kita melumasi atau membuat telapak kaki lebih rileks dengan cara itu mengurut seperti ini ya, biar lebih rileks. Sebelum kita mulai, yang baru bergabung pada channel saya,